Короче, достар, біләсіңдер мен қайда жүріп жатам? Мен жүріп жатам Талбазыла. Талбазы ол районный центр Аургазинского района. Короче, достар, бізді мында шақырдылар қады мәхна. Короче, достар, мына біз алдық білекегіне көстеріңіздер. Ошы кішілер бізді шақырдылар қады мәхна. Әлі даже таңды атмаған. Капецны қылып. Хәзер инәбез. Біз, кстати, даже достар әлі танышмаған біздер. Даже исемдерін де білмейді. Представляете, мен Инстаграмда ябыштық та добыршаты. Екіліп те еттік. Прикиньте. Короче, достар, мына бізді қады мәхна шақырдылар Рәшид ағай һәм Мәдинә апай. Һеҙгә нисә яш? 64. Һеҙгә Мәдинә апай? Миңә 64. Мына 64 яш. Кем әйтә 64 яш дип әйтә? Дәртләнеп китеп миңа Инстаграмда язгандар. Дөресме? Кем язды? Рәшид ағай һеҙ яздығыҙмы миңа? Рәшид ағай үзе Инстаграмда миңа язып тора. Мин әшә һеҙгә килеп итәбез. Короче, достар, мына қарағыз. Бында уже апайдар йыйылғандар. Ана қады мәхнә. И мына хужабикә уже бешеріп та қойған таң тишегенән қоймақ. Представляете ме? Белгән что мин қоймақ дия ятам. И бешеріп та қойған. Evet апай. Короче, достар, мына қадарды уже алып кеттілер. Конечно же, жалко қадарды. Но жүз білән қады төсәмлі бір мәшәді қылмайды. Hinin значит бажан икәү тутып кетти, ә һин берәү апараһың. Короче, достар, хәзер башлана кад өмәһе. Хәзер һеҙгә күрһәтәм кайда юлҡалар кад. Уларҙың бар, оказывается, специальный мунса һымаҡ бер помещение. И шунда юлҡалар кад. Әйҙәгеҙ. Мына как раз таки ағайҙар әткелияталар кадды. Әйҙәгеҙ. Бисмилла тип башлайбыҙ тиҙәр ағайҙар. Бахыр каддар, достар, жалко, конечно же. Һыутағыҙ. Мына, короче, достар, специальный ошондай помещение, мунса эргәһендә таштан төҙөлгән, ошонда мына юлҡалар кад апайҙар. Әйҙәгеҙ минең менән. Короче, достар, мына ошондай бүлмә, мына ҡарағыҙ, бында бар газ, ана газ янып тора. Алия апай, мына уже ҡаҙҙы тотоп әҙерләп ҡуйған. Хәҙер мына ошондай тазикка эҫе һыу менән шунда тыға. Инде ошолай тығыр кәрәк, инде бит? Тығып, мына пар, бешереп алабыҙ да куфайкаға урайбыҙ. Әйше куфайкаға урайбыҙ? Үҙенең йылыһында неге сарай инде менән инде һыпырабыҙ да пешерәбеҙ. Ай момент. Ай момент, достар, ай момент. Бисмиллаһи-рахмани-рахим, иҙәнсә эшләр еңел генә барып. Мына ҡарағыҙ, достар, Алия апай ана мешок кейеп алған, күрәһегеҙме? Итошынан матур гына аляпкыс кигән. Миңә лә даже аляпкыс бирделәр. Без аляпкыс эшләргә ярамай тиҙәр. Электән килгән бит инде башта яулык. Аляпкыс. Әйе, дөрөҫ. Эй, хәле, исәнсә генә матур итеп эшкәртсәк инде. Итошы сайлабыз да. Короче, шәһәрдә куфайкаға һалдылар. Әйше куфайкаға һалагыз. Не менә шу йылыһында бит инде теге көннең төбенә үтә хәзер. Мына шәй һаулары ҡала. Шулай ҡылайбыҙ инде. Күрҙегеҙме, достар? Инде лә, короче, эҫе һыуға шап тығалар да, ай момент тип әйтәләр да, шунан һуң куфайкаға торалар. Мына ошолай да аяҡларында тигенә пока биткәнде таҙартып алалар инде. Тегендә йөҙөндә ҡысрағып ҡушылырға тейеш түгел. Достар, йырлайыҡ бергә, иң матур йырларҙы һайылап ҡына, иң матур йырларҙы һайылап ҡына, йәшәйек донъяла һайрап ҡына. Короче, достар, мен хәзер юҡып күрһәтәм һеҙгә, мастер-класс күрһәтәм был апайҙарға. Миңә сразу ҡыҙҙар таҙартып бирегеҙ. Ой, еңел генә юҡ ҡыла. Короче, достар, белеп ҡуйығыҙ, ҡаҙҙы насар бешерһәгеҙ, һеҙҙең ҡаҙығыҙҙың йөнө насар юҡыла. Шулаймы? Тиреһе бешә. Тиреһе бешә. Мына, достар, Алия апай спец по бешереү ҡаҙа. Специалист уже. Ул белә, ниндәй күпме тоторға, ҡаҙҙы эҫе һыуҙа, потому что оҙағыраҡ тотоп ташлаһаң, Алия апай, нимә була? Ҡаҙ бешеп китә, йөнө менән тиреһе бергә сыға. Әйе, тиреһе бешеп китә. Әҙерәк тотһаң, йөнө юҡылмайды. Әйе, шулай дөрөҫ. Апа, балаҡайым, был эҫелә һуң. Исемләше каритаға ҡуй. Әйе, шулай ҡоҙаҡтарынан йоҡлаш. Ҡанаттарынан, ди. Короче, достар, мына беренсе тапҡыр ғүмеремдә мин йолҡо ултырам ҡаҙ. Мына ауыр түгел икән, ҡанатынан башларға ҡуштылар. Ну, прямо һаман пар килә. Аҡайҙа йөнөн ошондамы? Шунда каритаға. Бисмиллаһи-рахмани-рахим. Мин ҡоймаҡ ашаным да, кире сығып килә былай тип эйелеп. Әй, һуң алға һалырға ярайҙа һуң. Мына бит. Ошо итеп йоҡор кәрәк. Һәр тыс йөн булам инде беләм. Бис йөн булып ҡайтып китәм инде. Мунса яҡтығыҙмы һуң? Йығылды. Мунса төшөрәбеҙме? Төшөрәбеҙ. Һеҙҙә мунса төшә, нимә тиҙәр? Мунса керәбеҙ. Беҙгә бит мунсаға кереү улана, кереү. Әй. Төшәбеҙ. Әйе, төшәбеҙ тип белмәйем, бия яҡтан да шулай тиҙәр. Мунса төшәбеҙ тиҙәр. Белмәйем инде. Ҡарағыҙ, шап. Шап, мин вообще апайҙарға ҡарағанда ла оҫтараҡ мына.
Koyma. Uy Allah bakır kaz. Eline kankılda bir otayın ötey. Nu kazı tozu olmay dostlar. Kazın bir belesi kapeslik temli. Aşı temli. Evet. Yerle oturhan. Ama yönde şarkı kaç ayta? Menderi hayır. Menderi hayır. Yuvağı taşan. Yuvağı Kim tarafımızda? Hastarımızda, evetlerimizde iyi mender kilip şakaydı. Ne bir mikro motordu. Ama eviler yasay bizim. Biz geçler o kadar bitmeyiz banyasına. Bula paylar karışı mender yahay bilmeyiz. Neyi kavuray, katıları yadırga yaray. Uynamağası takılmegen, bu dünya kimige yaray. Biraz hemen gidelim para ninge ağır. Hayır mı? Hayır mı? Allah mına ellerim kolay mı iken ürünlerime bak. Bana uyan kıvık. Oha kalan dostlar bu 2 kilo. 5-6 kilo ağır kula. Правильно, havada kaynağı oturan dostlar. Постоянно bunu apay поддерживать тепло neyse. Gelip utun üstüp kına tura. Oh yıllıkına. Minişe bu taraftan sayıp keyinden mi derli? Как будто böyle dışta yok kaldı. Ne, minirse minire bre bak. Utara hene mi ulan? Kızlar bu tarafına çıkan ul andatta kup digendi. Kup. Durmuş matur yaşa rahat. Yakınların bulğanında. Ağırsak da yardım etken. Tuvanlar bulğan yanında. Durmuş matur yaşa rahat. Yakınların bulğanında. Ağırsak da yardım etken. Dostlarım bulğan yanında. Oh, malades. Hadi yapay. Tokmakla gittim bütün TikTok'ta. Var yünlü mü neydi? Yukarı yürüyüşünü bağlar yapay davay. Biz öyle tırmbetler yırtak partak binecekten. Biz öyle tırmbetten yırtak partak binecekten. Bu tarafıza esebi tarafı sürmekten. Hoşuma paydos mu kızlar? Hapır hapır ezik. Hıpırdın da oğlum. Şimdi bitti şekilde yeni. Вот, Миляша, смотри. Ay şey mi anlatıyorsun? Нашай. Aha. Barber shop var. Barber shop. Kaltardın barber shop bunda dostlar. Короче, достар, мына көрәһегеҙме? Прямо шул теге ҡаҙ юлға торған бүлмәнең эргәһендә дровяник, бына әллә күпме утын әҙерләп ҡуйғандар. Шунан утынды индереп һәмәйесте яғып торалар. И шунда уҡ эшләп торалар. Был минеке түгел, мин таптан әйтеп юҡтым. Һинеке ҡуяу. Минеке тегендә. Һине Миләүшәнеке тиелә. Эй, алдама анда, ҡара әле. Какой-то бер тәпләп юҡлығанды, минеке тибәп кем һағанда, представляетеме? Быны сынафта кем юҡты, Миләүшә? Юҡ, мин түгел. Мәҙинә апай, минең башы тап-таҙа ғына. Өйрәндем мин. Бәле кирерәк үтеп китеңә. Бар әле. Алдаҡсылар. Или минеке микән? Рәшит кыз юҡ. Кыздар, һөҙәмә, ошо минеке эштәле. Минеке эштәле. Ben bilmem. Алдашмағын, анау дәйме Синеке минеке. түгел, синеке анау ята. Ҡара, ише сығарғандар да, теге доказа юҡлы үтмәгән бахыр ҡаҙ да Миләүшәнеке тип апарып һалғандар. Алдаҡсылар, кемекте шайтан? Ул бит син матур, ана синеке бит. Әйе, мин башы тапталak юҡтым. Ҡара, һин аны. Вал итеп кенә торам, гөл итеп кенә торам. Вал итеп кенә торам да гөл итеп кенә торам. Үзем бәләкәс булганда хып итеп кенә торам. Ана шулай итеп хып итеп кенә торам. Короче, достар, бында Ауырғазы районында в основном яшәйләр инде башҡорттар, татардар, сыуаштар, марийдар, урыстар да яшәйләр. Но күберәк яшәйләр татардар дип әйттеләр. Ауырғазы районында яшәгән башҡорттарҙы әйтәләр хаҡа башҡорттар дип. Ни өсөн? Потому что алар, достар, һ хәрефе урынына использовать-тәләр с хәрефен. Например, һөтләп сәйсәбен. Алар әйтәләр сөтләп сәйсәбен. С. Короче, достар, бында башҡорттар менән татарлар уже вис аралашып яшәйләр. Так что даже аңдап булмай кем бында татар, кем бында башҡорт. Вот, дружно яшәйләр, самый главный дружно яшәйләр бында Ауырғазы районында. Кемдәр булмаган Ауырғазы районында, белеп ҡуйығыҙ, Ауырғазы районы находится прямо Стәрлетамаҡ ҡалаһы эргәһендә. И аларҙың районный центры Талбазы. Вот как раз таки без ошо Талбазыла. А бұл ҡанаттарҙы нимә эшләтәһегеҙ? Канатлары машина чистартабыз. Әйме? Шунан соң бәләкәй теге канат булса бит теге бәләкәй я помню нәнәйләр теге нитәләре коймак пешәләр дә коймакны бояп алалар бит не белә. Говорит, как вы варга машинаның булай гына. Говорит какой җибәргә. Кеше сораса кешегә бирәбез. Удобно шул. Менә пожалуйста, алыгыз. Рахмат, мына рахмат. Бәдәке түгел дә инде. Кайныларының канаттары безнеке түгел дип ана мин
Rahmat yigitlar. Qarachi do'stlar, hali mana qadarda beramiz mujiklarga. Alar o'talar. Bu qarachi do'stlar meni бесплатно ekspluatировать etalar. Evet, yigitlar. Ömege geldik bittiler. O'sha aytibdi shirangga yesi qiliqlar. Ikrim qanaqa sirlar ishtatar. Так, мында там башка мейкі көйіргайын. Mana birinchi yoqda aytalar endi. Mana shunday hugan qopchig'ini 5 qod boshi oldim-da, mana bismillahirrohmanirrohim deb o'sha aytibdi, balam. Mana qo'lda beshirib turmayman, o'sha bo'lg'ay. Raqatgina o'tay. O'sha bo'lg'aymiz. Sitkag'ini halarda idxalar. Вот удобно. O'sha boshda qutarahni halahanda mana o'sha. Beshirahini bilan albatta beshirib boshlatib. Mana unutulsa bo'ldilar o'yda. Barber shopper Ali yapay. Потом следующий этаплар мына мойыны ашасын. Мына шулай. Ашасын да. Мынау не бар бетінде? Гартань. Гартanyны түптенік өзіп аласың. Гартany өзіп аласың да, орылатасың да бетіне и надрез жасайсың. И все. Üstüne koplап koyarsın, чтобы пока soğunsun. Потом уже işlerini alırlar уже. Qazdың мұрындарын алып таштай. Неме үшін мұрындарын алып таштай? Олар ашырға уже бармай бит, мұрын ашырмайды. Ага, мұрын алып тастайлар да башын алып қалаларын да получается. Қарады достар, короче, ошай секатор. Не білмейм ау? Секатор? Көреді, мо секатормен ғана алып тастайлар мұрындарын. Сөйтіп қайралар да и шап-шоп қырқалар секатормен ғана. Көреді ме? А балтамен неме үшін? Әне балтамен шап ярмайсың. Балтамен теле то. Теле. Әтеле немеге хүн? Теле ашайлар. Короче, Деликатес. Нифига себе. Шап. И болды, evet. Болды ма? Или yok mu? Почти. Yok, bu mana. Hadi. Короче, достар. Шап. Ой, бляха-муха. Мына көрдің ме? У меня с первого раза получилось. Мына бет. И теле тұрып қалды. Ей, оқтамын да енді өзім достар. Қыздар һәм егеттер қазбан булышалар, һәммән дә әле эш бетмәгән. Бында Мәдинә апай, мына хозяйка этого дома уже 2 каз бешереп куйган. 2 каз бешердеңме? 2 каз бешердим, bir broiler бешердим. Ой, уже ана 2 каз да бешергән. Мына broilerlәре. 2 бройлер бешергән домашний. Уже аш та куйган. Мына уже тукма салып гына калды. Ага, карагыз Кешекер достар. алдынан Менә жирный. Кисеп куйган, мына алган. Уже тукмасын да кискән, бульонын да бешереп куйган. Мына плов пешкән. Мына уже плов та Кемгә бешергән. Эй, уңган кыз да Мәдинә апай. Уңган тип эмәгә шулай әзерләнергә кирәк бит инде. Өзгә рәхәт, үз кызыгыз бар, рәхәт түбе. Не, алар анда эшләй инде, мин монда инде. Эй, алып бар әле. Куя торайык уже. Ага. Әдип торсын. Без пока куя торабыз. Эй, алып бар, алып бар. Алып бар, хәзер мин дә тагын алып сыгам. Ага. Әйдә, бүген икенче. Короче, достар, мына Мәдинә апайларның залы. Ух ты, короче, карагыз достар, менә зур зал. Офигеть. Это что-то үйбәгенә күренә. О, карагыз немесе, өстәл уже накрывать дип та куйгандар, представляете ме? Монда нимә генә юк. Уже салаттар да Мәдинә пәшәп куйган бит әле. Достар, калды хәттән таңы. Утыр, төле тордык. Утыр. Юк, булды. Рәхмәт. Орманыгызмы? Арынык. Арының Арынык тәм бу. Миләүшә үбәгә китеп диярбез. Худой пока худой. Не тәүдә худой ой, эту Оннарын битри. ваннарын бетергә худой тәүдә. Хәзер Нурия апа нимә эшләйбез? Майын алабыз. Ора алма. Даваланырга ла файдалана бит инде кайтып кеше. Бала чага юткер һәйер Рәхәт яшәй, искесе кеше генә. Бу дөньяла рәхәт яшәй, искесе кеше генә. Валлай дигәндә гайбәт, булай дигәндә гайбәт. Валлай дигәндә гайбәт, булай дигәндә гайбәт. Менә мин нигә әйтәем, әхирәткә барып кайтсын, искән бисәләр әйбәт. Сыпрактунган бит уже.
Тегендeki işleri biter. Üstlerine çıkarabızsa, şıkatabızsa, şunu Yigitler başlaylar tozularga fazla. Hani onu tozlama nime ola? Tamam. Burun tullagın. Onu tozlaysın da itke tege temi sine bitinden iyi. Aha. İt temdirek bular. Ezerek başlagına şipotkana olasın da. Aha. Şipotka bile kup tugul. İşinden başlaysın başla ışkırga. Üstün tutlaylar. Karaga dostlar bana prema ne kulun tıktıla prema neyse. Hadi meni tuzak karayım. Пожалуйста. Hayır. O oşlaya prema. Ay işten viş tozlaysın da şıgaskana. Karış oşayda kulundu tıgahında kazın esine. İyi oşayda döbür şatır esine hılap sıgahın tol. İşinden başla ezerekine. Solas usta. Tuz, süngеş, nitkeş, it temdirek bular namnoga. A tozlama hanime bulayın temel bulayın değil mi? Tepsiz bulayı. Karış tozlama hang dostlar? Aladinlik işittin. Şu, İt, bular şundan temel. sabah bana şulay. Ayaklarını bana beyleysin bitinde. Aha. Ayaklarını beleyim. Ayaklarını. Ay. Свежий кост темне bulmayı. Әлегіне суйылған. Надо, чтобы именно эзерек тузы сынсын итке. Например, мына Свежий кот темде bulmaydı. темне bulmayı yok, потому что тузы сынмеген. Мына бүгін козларны суябыз, но коз емесіне обязательно прошлогодний бір-екі коз біз қолдырабыз. Чтобы тігі елнікін пішіріп, ошатырға кішіге. Оның тәмі совершенно екінші. А бұны пішірсін, оның тәмі bulmayı. Onu bütüne hep Yürü. var elmeden kozlarına buna var. Mine gire mangara düşürelle kaldıra. Mine gire mangara düşürelle kaldıra. Elde uzun sire gerek tabi valla giderer. Mine girin peltekiye pelte yergetiye. Mine girin peltekiye pelte yergetiye. Mine girin tünne yürü kündür yürü hep öteye. Mine girin tünne yürü kündür yürü hep öteye. Вы представляете, каждый öme hayın, оказывается, ömesi kızlar evet kadın uti neseler. Представляете, mına o, mına karağı, kadın uti. Şunu eseler, şunu esken kadın kızlar de ne kablalar de, at tamak bulalar. Ben Gülnur apay, at tamak bulalar. Evet Gülnur apay. Ya esip kuruşa tekrar hangisi? Narjay tutan А не получается, esmeleri yuttuk da. O yutağın da eski kirges organizmda bitmedi. Öme her şey sen. Sevdiğinde Оказывается, şunday tradisiya ağır hazır ayda представляете mi? Başka nerede bir kadar yoktur o. Evet Gülnur apay. Bilmeyin biz ağır gazları söyleyeceğiz. Короче, dostlar, bana utun kaldan evet bana o şey bir tas may sıktı. Представляете Bana bana? indi kisek. Hayır, buraya hemen yine kizek may. Ya kolay bunda. Kapes bana. Akasda ağır gazlar bana iriteler deyken. Koymak bana aşağıda iken. Представляете, koymak da maydaylar da hoşumayma. Yaşayda iken. Şunlar hın halisleri ki baniska yugralar. Evet. Koymayına kalisterince olur. Biz yurtala bittiler hın. şulay yırtalar. Şunlar ne? Yoğurga tiş onun peşinde. Вот, gördünüz mü? Orsukta dağında eserken şap şop şop. Aşağı da deme eseklerin yemişler. Oyak kavurayız. Oyakta tutarız da oyak kavurayız. Ne bir oyak alıp birimiz yani. Hayır şu давайте bir ayağa bir gidelim. Hazır bunda Alsu master class koyacağım diye. Как esekte uğradan ayakka. Evet Alsu. Qadrli dostlar, bu передача из Aurgazинского rayona. Hazır sizga öğretib nisik urarga esek. Eni biremle bile uğramam. Qazın esegin qazın botuna. Gelme kayna. Ayağına, tepeyine. Var. Buna qara dostlar, qara buna. Buna qarış tutarlar da şey uraylar. Ay işe var uraylar mı yandı Delişitem ne bala. Ha, şöyle mi? Ben işte. O şeyde pişirirler prema. Прям şulay. Нашайгına itip koyasın da все. Все мына. Куда мен мына деликатес. Кандай деликатес гумырдалар курган достар. Мен ошо ошо халар да шап етип белишке. И белиш пиширер. И белиш капес тамле була. И шо туталар да эсек макуша бот ташайда. Вообще капес тамде дейди кыздар. Мен билмейм каша ашаган жок. Но мына кыздар айталар что тамде. Бул ашайгыз мен вообще аны. Конечно. Ил андашып турат. Ең яраткан айбыр. Анда эме. Yok sürüyor. Эме. Niye dana öte tebibit? Да, ахи.
Yok мен ашамаймын. Біре-бірін. Короче, достар, мына қалдарды іліп қоялар да, алар где-то 1 сутка ушулай туралар да, и шунан уже морозильникка тығалар. Шулай ма, Алик? Ай, дұрыс. Вот. А неше именно 1 сутка хун? Ну, можно 2 сутка. Чем больше ілініп тұрады, тем тезірек. А не, қыш бойы іліп тұрайын меше хун. Ой, да можно, если, например, ауылдарда кімде морозильник yok, маша ілініп тұрайын аулардың бары. Короче, можно морозильникка тақымаққа. Біздің просто морозильниклар болғаш, біз морозильникка қоямыз кетіміз. Все понятно. Мына, достар, қарағы, весь ішті бөттілер қыздар. И мына сразу же қарағыдар, арттарынан әбетай, парашуктап тұрып, весь юып сықтылар, ялтыратып тұрып. Прикиньте, мына қарағыдар, неменде ұңған қыздар, весь ана тазиктарды, карыталарды юудылар. Икенсе ана уже идеалін юып ята. Ей, молодец тайынды қыздар. Қай ұңған қыздай? Өшке қағылабет шапығызда ол. Біздің орғасылар солай, берешмейді, Аллаға шүкір. Ай, Икенсе ел үйет қалып ойхаңыз, бені сақырмағада что бұл, келіп.